Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta ka duh i ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te hi zong hi van chim ta ka duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zong ah hin Bawipa thluachuahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh i cun hi online Bawipa bia tete zong hnu ah a rak ngaitu vialte hna a rak ngai te lai ding vialte hna cung zongah Bawipa duhnak a hngal i Bawipa nawl ngaih ai thim mi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te kha van chim ta ka van duh i Cun Bawipa ṭha tuk hringhran khuaruahhar in a ṭha. Bawipa nih a kan dawt hringhran. Khuaruahhar pi a kan dawtnak hi zei kan ti lai. Cute cu tette van khan ta lo hin ka van um khawh lo caah hin Bawipa bia, Bawipa nih kan cung i a tuahmi tete hna hi chim lo awk a ṭha hrimhrim lo. Santlai lo, minung nih santlai lo tiah a kan ruah, kan ruahmi cucu santlai lo tiah kan ruahmi hna hmang in Bawipa nih thil a tuahmi le kannih santlai lo Bawipa nih kan cung i thil a tuahmi te hi tette van khan ta hmasa lo hin ka um kho hrim lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan tuahpiakmi te tette ka van khan ta lai i cucu khuaruahhar in minung lei cun santlai lo fimthiamnak zeihmanh a nei lomi innchungkhar te kan si. Cu lio caan te ah cun Bawipa mithmai te kan kawl tikah Bawipa duh Bawipa nawl ngeih te kan i thim tikah Bawipa duhnak hngalh i a nawl ngeih te kan i thim tikah a bia hi rel i Genesis in Biathlam tiang rel lengmang dingah nun chung rel dingah timhtuahnak te kan nei biakamnak te kan van tuah tikah cu Baibal ca kan rel tikah Thiang Thlarau bawmh hal in ka cawnpiak ve ko tiah bawmh kan hal lengmang tikah Bawipa nih hin pakhat hnu pakhat in a kan cawnpiak i a biatak a kan hngalhter i cuticun keimah duhnak kha nan ngaih si ahcun nan bia zong hi ka ngaih ve ko lai ee ka bia nan ngaih si ahcun nan bia zong hi kan ngaihpiak ve ko hna lai ee tiah a kan ti. A kan timi te cu Bawipa nih a kan tuahpiakmi te kha tette van khan tak van duh i July thla July thla thla na thum kha zuat kan phan i hi zuat kan phak hlan ah hin zuat rampi nih hin zuat nih law a chuahmi cu Covid si ai chun lomi cu voi thum tiang ai chun lomi cu zuat ram hi a lut kho la lo tiah cucu law an chuah tikah cucu zuat ram tlawng dingah Bawipa nih a kan timhtuah i hlenmi vialte hna chanhchuahtu dingah Cucu a kan timhtuah i a kan thlah i cucu vanlawng ticket kan van zoh tikah cun law an chuah. Cucu kan tlawng kho, tlawng kho ding kan si ti lo. Cu tikah cun Bawipa kan chimh i kan nupa tein Bawipa kan chimh i hihi na hna tlak si ahcun kan lakpiak ko law nangmah nawl an si dih ko ee tiah kan chimh tikah cun cucu kan chimhmi bia te cu a kan ngaihpiak i Zuat nih law a chuahmi pi cu vaccine eh covid sii ai chun lo vialte hna luh khawh a si lomi a lawpi cu Bawipa nih a kan lakpiak i cu santlai lo te innchungkhar cathiam lo minung lei in cun santlai lo tiah kan i ruahmi a si ko. Cucu vialte hna cu Bawipa mithmai te kan zoh tikah ka bia nan ngaih si ahcun nan bia ka ngaih ve lai tiah a ti tikah cun cu kan chimhmi te cu a kan ngaihpiak i a kan zaangfah i cu an lawpi cu a kan lakpiak tikah hin kei le ka innchungkhar hmang in nihin ah zuat ram a lut kho lomi vialte hna zuat nih law a chuahmi luh khawh lonak law a chuahmi vialte sii ai chun lomi vialte hna an luh khawh lomi vialte kha kei le ka innchungkhar hmang in luh khawhnak meithla na 12 ah cucu a kan tuahpiak mi vialte kei le ka innchungkhar hmang in Bawipa nih a van tuahpiakmi khuaruahhar a dawtnak le a vel hi khuaruahhar Pathian a sinak te hi tette van khan ta lo hin ka van um khawh lo caah khan cute cu Bawipa nih US ram a kan thlahnak i dawnkhantu vialte a kan lakpiak ning te le a kal kho lomi US ram a tlawng kho lomi hna tluan tlawn khawhnak ding ah hin kei le ka innchungkhar hmang tein thil a tuahmi hi hi online hin chim lo hin ka van um khawh lo caah khan cute cu tette ka van khan ta i cun zei kan ti lai i ka van peh lawlaw ko lai i US ram Bawipa nih a kan thlah tikah hin state pali Bawipa nih lam a kan on piak i state pali a kan phakter i cu state pali a kan phakternak hmun ah cun Bawipa nih lungthin a onmi tete hna sinah a bia a thlahpiak hna. A thlahpiak hna i cucu a tawifiannak deuh in chim khawh ka van i zuam lai i cucu a thlahpiak hna i US ram kan phak ka, US ram kan tlak ka ahhin Bawipa nih a ka chawnh colh. Cu a ka chawnhmi cu ka fale nih hin ka fale nih hin duh paoh in khua an sa, anmah duh ning paoh in an um ee a ka ti. Bawipa a ṭha tuk ee an ti. Bawipa a ṭha tuk, Bawipa a ṭha tuk, Bawipa thawng bak in kan si ko tiah an chim ko ee ti. Sihmanhsehlaw anmah duh paoh in khua an sa ko ee, keimah hngalh an tim lo ee tiah ti. Keimah hngalh an duh lo ee tiah ti. Keimah mithmai kawl an duh lo ee ti. Cucaah cun Bawipa a ṭha tuk, Bawipa a ṭha tuk, Bawipa thawng in hi zuat ram zong kan phan an ti cuahmah ko nain an rawk cuahmah ko ee, zoh tuah hna hmanh law na hmuh thluahmah ko lai ee tiah ka ti tikah cun cucu kan rak phan i kan van um kan van ṭhut dirnak kan van kalnak ah thawngpang le aw le ka mit hrimhrim in ka hmuhmi hna cu cucu Bawipa nih a ka chawnh ning bantuk te khan an rak si taktak ko. Khuaruahhar in hi state pali kan i chawhnak Bawipa nih a kan onpiaknak hmun ah hin khuaruah tak har taktak a simi thil tampi ka hmuh. Cucu zeitluk in dah kan re theih? Bawipa lo in kan si khawh lo ning, Bawipa kan hei herh tuk ning, luat kan hei herh tuk ning, Bawipa lo in kan si khawh lo kha cucu kan i hngalh khawh lomi te hna kha a van ka hmuhter tikah cu ka ngaihchia ngaingai. Zuat ram Bawipa nih a kan phaktermi hi vei ah tampi Norway ram ka umnak Bawipa nih a ka cawnpiakmi siseh, kan ralpa Satan khuachiapa nih a ka cawnpiakmi le a ka hmuhtermi vialte hna zong kha tutan zu a ṭam Bawipa nih a kan onpiak i a kan thlahnak hmun le hma, a kan phakternak hmun le hma hin cucu a ka hmuhter cuahmah, a tling cuahmah timi te hi van chim tak van duh ṭhan i cun zuat ram ummi state pali chungah ka van hmuhmi hna cu zeidah an si ti si ahcun Bawipa lo in kan si khawh lo ning, ṭih a hei nun tuk ning le Bawipa kan hei herh lo ning, zei ah kan hei rel lo ning, kanmah duh paoh in kan ṭhut kan dir ning te hna hi a van ka hmuhter tikah cucu a ka hmuhtermi cu a tak hrimhrim zong ka van hmuh hna tikah hin ngaihchia ngai ngai kan si ko timi te hi van chim tak van duh i hi kan van chim dingmi vialte hna le kan van chimmi vialte hna hin cucu kan theih dingmi a pakhatnak van chim ka van duhmi cu Bawipa zeitluk in dah kan herh, Bawipa lei ah kar hlan zeitluk in dah kan herh, Bawipa he umṭi zeitluk in dah kan herh, Bawipa Thiang Thlarau zeitluk in dah kan herh, hi tluk kan re theihnak vialte hna chungin a kan luattertu ding le a kan zohkhenhtu ding ah hin Thiang Thlarau zeitluk in dah kan herh timi te hi kan hngalh khawhnak ding le kan van sawm ṭhannak ding ah hin Bawipa lei kan mer ṭhannak ding ca le Bawipa lungton i zuam in Bawipa nih hi kan harnak chungin a kan chuah awk a kan chuah lai timi zumhnak te he Bawipa mithmai a kawl dingmi kan si timi te kha kan i theihnak ding ca khan ka van chim thluahmah hna lai i a buaktlak pin ka van chim hna lai i cucu ka chim khawh tawk te kha ka van chim hna lai i Cucu ka hna nih a theihmi le ka hmuhmi cu zeidah an si ti si ahcun rianṭuannak ram tiah an kaa bak in a chuakmi cu si ko. Kan kaa in a chuakmi cu rianṭuannak ram ti bak si. Busy tiah an ti ko. Asinain busy rianṭuannak ram, rianṭuan lo awk ṭha lo, kan inn le kan lo man kan pe kho la lo, rian he chet ṭuan hau an ti, an kaa nih a chim. Sihmanhsehlaw cucu kan van zoh ṭhan tikah kan van hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun cutluk i rianṭuan lo awk ṭha lo, zawt zong ngah lo an ti. Zawt zong Khi a si kho lo ee. Zawt zong a ṭih a nung tuk ee ti an ti. Inn le lo pek ding, inn man pek ding, ran bill pek ding a a hau. Kan inn kan lo a kan chuh lai tiah thin an phang. Cuticun he chat rian an ṭuan. An tha di taktak, an tha di taktak. Kan tha din ti. Sampar za lo tiang zong an sampar i ngakchia tete zong kha an re thei tuk. Cuticun khua an sa. Cucu rian nih a kan nanh tuk ye ti an ti. Rian nih a kan nanh tuk an van ti lio cuahmah ahcun zeihmanh kan theih khawh lomi le kan hngalh khawh lomi hna cu Thiang Thlarau hi chungin rak ka luatter ve ko timi bawmh aunak thawng hi Bawipa sin phan lo. Kan kaa nih Bawipa a ti ko nain Bawipa sin a phan kho lomi chimnak le hmur le kaan a chuakmi a um. Cucaah cun cu tluk i busy ram, rianṭuannak ram an ti ko nain zeitluk in dah Bawipa zei an rel lo i Bawipa Thiang Thlarau hi an herh lo ning, Bawipa an kaa nih chun a chim ko nain Bawipa an herh lo ning zei ah kan rel lo ti khi si. Cucu zeihmanh ah an rel hna sai lo. Cucu busy ram si i rianṭuannak ram pei cu a kan nenh cu te ti an ti. Cucu an van chim tikah cun Israel mi hna Izipt ram i Bawipa nih chuahter a timh lio caan hna i an sal Pharaoh nih a hremmi hna kha khakha kan rak hmu hna lo kha lio chan ah khan kan rak hmu hna lo nain tutan Bawipa nih zuat ram ah kan phakter ahcun kha mi hna kha Moses chan lio i Izipt siang Izipt ram i Pharaoh nih a hremmi hna kha zeihmanh Bawipa an Pathian lei hin Moses le Aaron an chimmi hi zeihmanh an hngalh khawh nakhnga lo rian fakpi in ṭuanter hna u tiah an rak chimmi kha kha dirhmun kha zuat ram cu kan hung phan ve cang timi te hi van theihter hna ka van duh i cu tluk i Sal sal ah rian sal ah kan tan cuahmah lio ah cun Bawipa kan herh lo ning le Bawipa zei kan rel lo ning cu hmanh cu an hngal kho lo. Cu tluk in ai hngal kho lomi a lung a pingmi kan si. Cu tluk in kan si. Cu tluk in kha rian nih kan nan busy rianṭuannak ram an ti ko nain hmun an ti ko nain anmah duhmi tuahnak ahcun an kal kho dih. Anmah duhmi khua an khan lai an rel i cucu an tuah ding ahcun an tlinter bak. An i nuam tuk. Bawlung bawl beng an ti si ahcun an kaa thawt tuk ning. An i nuamh tuk ning. Tuah hmanh u. Bawipa hi tluk i kan herhnak lei hin Bawipa lei au Thiang Thlarau rak ka bawm ve. Hi rian sal hin rak ka luatter law. Ka re a theih tukmi, ka thin a phan tukmi, ka rianṭuan lo awk ṭha lo, rianṭuan hau, ha inn man pek hau, inn a kan chuh lai, ha tiah ka zawt si ahcun cucu i zohkhenhnak ah ṭih a nung tuk. Nangmah nih luatter, nangmah nih umpi hau, nangmah nih kilven hau, nangmah nih cawm hau. Zu a ṭam hin nangmah nawl ngeih i nangmah nih kan cawm hna lai ti bantukin hihi a tlin khawhnak ding caan Thiang Thlarau rak ka bawm ve tiah kha hmunhma an pe kho lo, an au duh lo. Asinain bawlung bawl beng an ti, anmah duhmi in khua an khan lai rel cucu khakha kan tuah lai tiah anmah nih an duhmi tlinter an duhmi tuah an duhmi vialte hna cun tling tein an tuah. Tling tein an tuah. An i lawm tuk, an tlinter. Sinain Bawipa mithmai kawl le Bawipa rak ka bawm ko, ka re thei tuk. Hi zawt awk zong a ṭha lo an ti. Zawt a ngah lo an ti. Zawt a ngah lomi tiah minung nih ka ruahmi vialte chung hin a kan khamhtu le a kan chettu le a kan zohkhenhtu le damnak le thazaang ṭhawnnak a kan petu nangmah na si caan nangmah nawl a ngaimi te si ding ah hin rak ka luatter ve ko. Thiang Thlarau ka lungthin ka ruahnak vialte rak ka on piak ve. Ka thlarau mit ka vanter law, ka thlarau hna ka on piak law tiin bawmh hal thawng Bawipa sin a phan kho lo. A phan lo. Cutluk cun tutan zuat ram Bawipa nih a kan thlah te a kan hmuhter. Cucu zuat ram lawng maw ti si ahcun vawlei cungpi si ko, vawlei cungpi si ko. Vawlei cungpi si ko, Norway ram zong si ko. Bawipa nih a kan zaangfah i ram rum ram fate si i a kan zohkhenh ning zong a ṭha tuk nain cu hmanh ahcun Bawipa mithmai Bawipa mithmai kawl le Bawipa hngalh an i tim ve lo, kan i tim ve lo kha tuah hmanh u. Cucu ṭih a nung chinchin. Bawipa a ṭhat tuknak kha kan cungah Norway ram cungah langhter nain Bawipa mithmai kawl le Bawipa bia ngaih le Bawipa bia theih duh le a nawl ngai duh ah khan Bawipa mithmai kawl kan duh lo. Bawipa hngalh kan duh lo. Cucaah ṭih a nung chinchin rih. Cucu US ram lawng si loin Norway rampi tiang zong a van si. Cucu tutan Bawipa nih US ram a kan thlahnak hmun ah hi a kan onpiaknak hmun ah kan hmuh thluahmahmi cu kan rak kal i thlakhat chung kan caamnak ah thlakhat chung kan umkalnak vialte ah hin cucu Bawipa nih a kan hmuhtermi le zeitluk in dah Bawipa an herh nain Bawipa zei an rel lonak te kha a van kan hmuhter i cucu sataih pali chung kan van kal i cucun zeidah ka hmuh ṭhan ti si ahcun kan rak kal kan rak kal i kan rak kal kan rak kal i a donghnak cem ah Indianapolis kan phan. Indiana Laimi kan tam cemnak hmun tiah na ti i cu hmun kan phak ah hin zarhkhat Bawipa na kan zaangfah i zarhkhat chung kan caam i hi kan caam chung ah hin Bawipa na ka chawnh colh. Bawipa na ka chawnh colh. Ka re thei ngaingai. Ka taksa zong fak. Ka celh hrim lo. Hi Indiana Lai miphun, Chin miphun kan tamnak hmun ah hin ka rak phak tik ka taksa zong nih a celh lo. Cu tikah cun Bawipa nih a rak ka chawnh colhmi cu hi hmun nih hin ee ka bia hi an cohlang duh lo ee tiah ka chawnh. A ka chawnh ka um ko. Ka um ko i zarh kha a hung phan. Zarh hung phan i zarh a rak phak tik si ahcun aw hihi Bawipa nih a kan thlahter a kan thlah i chimter a ka duhmi vialte hi zeidah an si ti si ahcun nihin ah khuachia rianṭuannak, khuachia hna cawnpiaknak kan zulh cuahmahnak hihi lenglang bak in Bawipa bia ngai duh loin Bawipa bia cawnpiakmi zul duh loin a pialtak i a mertak i khuachia cawnpiaknak an zulh cuahmahmi hi va chim hna law hi chung kir hna selaw tiah hin cucu va chim dingah khan Bawipa nih a kan thlahmi si i cucu kan rak phak tikah cun zarh a rak phak tik si ahcun cucu zarh a phak tikah cun ka van chimh hna tikah cun cucu zei kan ti la hi pa hi an ti khuachia hna kha khuan khang cang i hi pa hi a rak ra i hi pa hi Bia kan kong a chim dingmi si atu lio i mipi kan hlen cuahmah mi hna le vawlei cung rampi hi kan hlen cuahmah hna he chet kan hlen cuahmah mi hna kan rianṭuan ning mi kan thah ning lai kan nawn ning he chet mipi a ping kan hruai hna nak vialte hi hi pa hi a chimtu ding si caah hin hi pa hi bia chim kan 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 onh la lo ee tiah khuan khang khuachia hna khuachia hna kha khuan khang cu an khan tikah cun hi pa cu kan chimter la lo hi hmun hi cu hi hmun hi cu mi zeihmanh atu lio i rian kan ṭuan ning mipi kan hlen cuahmah hna ning le hi mi kan thah cuahmah mi Bawipa Jesuh cawnpiaknak kan zulh duh loin Satan khuachia cawnpiaknak tu kan zulhmi hi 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 a chimtu ding hi cu hi pa hi a chimtu ding si caah hin kan luhter la lo i hi bantuk kan rianṭuannak a chimtu ding hi cu ahohmanh kan luhter hna lo tiah khuachia hna khuan kha lai an rel. Cuticun kanmah hoih in kanmah atu lio i kan hlen hna mipi kan hlen hna vawlei cungpi control kan tuahmi hna hi hi vialte hna hi ha a chim lomi a chim lo dingmi tu kha kan chimter hna lai e kan luhter hna lai e tiah khuachia hna nih meeting an tuah i cucu an khan. Cucu ka van hmuh ka van hmuh tikah a si ko e ka ti a si ko e hi tluk in ma khuan khan vawlei cungpi hi hika hmun hin vawlei cungpi hi a control hna. Ka rak chim tawnmi nan theih lai. Khrihfabu hi kan ralpa Satan khuachiapa nih a control dih tiah ka ti. Cucu nan van zumh i nan van zoh i kan nunzia le sining nan van hmuh ahcun a control dihmi si. Khrihfabu hi a control dihmi si. Cu vialte hna cu central hna an van hman cio, an van control cio i a lu bik an central vawlei cungpi a controlnak hmun hi bai cucu dir ding in kan van i timh tikah cun kan ralpa Satan khuachia pawl kha khua an khang i vei ah hi pa hi kan chimter la lo kan sining ah chim ding si caah hin hihi cu kan luhter la lo kan chimter la lo ee tiah an ti tikah cun cucu an konh bak lo cu chim ding cu an duh bak lo an duh bak lo i a duh bak in an duh lo an duh lo i asinain a luh te cu kan luhter ko lai ee ti an ti. A. luh te cu Satan pennak chungah a luh te cu kan luhter ko lai e an ti. Cucu an ka luhter i a luh te in ka luhter i ka lut i ka ṭhu i cu lio te ah cun Bawipa nih van ka chawnh chawnh mu cu zoh hmanh zoh hmanh Satan pennak chung i a ṭhu a diam te hna i zoh hna hmanh hi zeitluk in dah a hrem hna tiah a van ka chawnh. A van ka chawnh i ka van zoh i zoh hmanh Bawipa an hmurka cun an chim ve ko nain zoh hmanh Satan pa pennak chungah a ummi a ṭhu a dirmi hna hi zoh hna law tiah ka ti. Ka van zoh hna i cucu ka ngaihchia tuk i ka ai thluahmah ko, ka ai thluahmah i an ka chuahpi. Cun cu hmun cu kha vawlei cungpi a controlnak hmunhma si cu mu. A controlnak a hmunpi bak kha kan ralpa Satan nih a rak ka hmuhtermi kha cu chung i a rak ka luhtermi te kha tuten Bawipa nih zuat ram a kan thlah hin a ka hmuhter cu. A rak ka chawnh ṭha cu zohhmanh a pennak chung i kha hlan i a rak ka hmuhsakmi khuachia hna nih an rak ka tlaih i an rak ka hmuhsakmi hmun ah khan cucu zohhmanh law a van ka ti tikah cun ka ngaihchia tuk i ka ai ruangmang ko, ka ai ruangmang ko. Cucu cuticun kan kal. Kha an ka chuahpi. Cucu nihin ah cucu ka van chim tikah hin hi vawlei cungpi controlnak i a tuahmi vawlei cungpi ah rian a ṭuannak chet lih a chimnak a hrawkhrawlnak lih lawng in khua saknak vialte heh chet tiah tu bantuk ah ai umtermi hna kha kan ralpa Satan nih a hman cuahmah hna, a hman cuahmah hna. Kan hngal bak lo, kan hngal bak lo. Khuaruahhar bak in kan hngal kho lo. Cucu kan hngalh khawh lonak zong kha an ka chimh. Cucu tluk i kan ralpa Satan khuachiapa nih a control cuahmahmi hna lenglang bak i a hman cuahmah bu hmanh ahcun an hngal kho lo. Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk a timi hna nih an hngal kho lo. Cucu an hngalthiam bak lo cu. Bawipa a duh tukmi tu bantukin an nun an nemter cu. Kha mi hna kha kan ralpa Satan nih rian a ṭuan ciammam a hman tikah an hngal kho ti hna. Ai tangdor tuk an ti. Ai tangdor tuk an ti i cu tluk i lenglang i a hman cuahmah mi hna hmanh cu an hngalhpiak ti hna lo. Cu tluk i kan ralpa Satan nih hin chet vawlei cung rampi hi heh chet lih a chimh hna i a cawnpiak hna i khuachia cawnpiaknak kha heh chet a cawnpiak hna i mi a thah cuahmah. Cucu ka van i theihter hna la fiang tein nan theih khawh lai lo caah nihin ah vawlei cung rampi in kan ralpa Satan khuachia cawnpiaknak in mi kan thah cuahmah hna. Kan khua kan ram ah zoh hmanh u. Kanmah mi lila kha kan thah hna. He kan thah hna. Ralkap kan thah hna, kan doh hna. Cu tluk in kan thah tuah. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan cawnpiakmi si lo cu. Kan i mer riangmang i kan cawnpiakmi hna cu kha kan ralpa Satan khuachia hna rianṭuannak tu si cu. Cucu nihin ah khuachia cawnpiaknak khan zul e tiah ti cu Timote cakuat pakhatnak ngan pali chungah khan cucu nan hmuhmi si ko cu. Nan hmuhmi si ko cu. Cucu khuachia cawnpiaknak kha an zul lai i ti. Cucu nihin ah hin chat an zulh ko cu, kan zulh ko cu hi nan hngalh tuk ko cu. Lenglang i hlen tukmi Bawipa Jesuh nih cawnpiakmi a si bak lomi an i mer riangmang i kan ralpa Satan khuachia cawnpiaknak Johan thawngṭha ngan pariat chung tu kha cucu Bawipa Jesuh nih a timi hna kha nan theih ko kha. Nan pa tuahmi nan tuah ti ko kha. Nannih cu nan pa tuahmi nan tuah ee tiah ti. Nan pa cu lih a chimmi si, lai a nawngmi si ee ti cu kha. Cucu hehchet tiah nihin ah zuat rampin hehchet tiah lai a nawngmi that cuahmah ko cu. Lih a chim ṭualmal ko cu. Bawipa bia salopi he chet chim ko cu. Cutluk i a chimmi cu dawkaw ai tangdor tuk an ti rih cu kha tuah hmanh u. Bawipa, Bawipa a timi vialte hna rak ngai u, rak ngai hmanh u. Bawipa, Bawipa ṭha tuk timi hna rak ngai tuah u. Tu bantuk in Bawipa Jesuh nih tu bantuk in an umter lai ti asinain an theitlai in rak zoh hna u ti kha te. Cucu na van pemh rih lo cu mu kha na van pemhnak ding ah ka van na chimh hna cu mu. Nan van pemh i kan sual kan palhnak vialte kan ngaichih i sual ngaihchih i kan kir i Bawipa lei i Bawipa mithmai kawl kan i thawh ṭhan nakhnga cucu kan zoh tu tu bantuk an umter la ti sihmanhsehlaw an theitlai zoh hna ti ziah nih na lai a nawngmi mi a thatmi theitlai hi tluk a langmi hi tangai dawr kan ti khawh hna kan mak bak ti tuah hmanh u cucu Bawipa ṭha tuk timi kan si cu kan van pemh lomi cu kha tuah hmanh u cu tluk in Thlennak hi kan tong. Cucu US ram ah Bawipa nih state pali ah a kan arter, a kan chimter, a kan onpiaknak hmun a fak pin kan chim. Hi thlennak pi hi tiah hihi jiah nan fiang tuk ko te. Bible ca zoh u law kan pale hna nih an hlenmi hna hi aho hlennak dah si tiah fiang tung pe kan cawnpiak ko hi. Nihin ah mi kan thah, lai kan nawn hehchet tiah kan cheuhra cheukhat in, kan phaisa in, kan thawhlawm in, kan lawm thawh in, kha kan lungthin kan ruahnak in, hriamnam in hehchet tiah zum lotu hna, zumtu hna zong hehchet tiah kan thah hna. Hihi aho cawnpiaknak dah si? Nihin ah ral kan do kan thah cuahmah mi hna hi Bawipa Jesuh bia si ṭung lo tiah hehchet a ka chimter. State pali chungah hin Bawipa na kon piaknak hmun paoh ah cucu hehchet ka chimh hna. Hihi hlennak a fak tukmi langhngan nih an hlenmi hna si. Cucu hehchet tiah kaupi. Biakam hlun kha le lak riangmang i biakam hlun zong hi hi ka hin ral a dohpi hna Bawipa hrim na kalpi hna ti kha kha an hlen hna i Biakam hlun cu ral a rak dohter hna. Egypt mi hna a chuahpi hna tikah Kanaan ram a kamh hna i lenglei in cucu ral dohter hna i nan thinphang lo keimah nih kan umpi hna nan hmai ka kal lai tiah a ti hna i cucu kha a hrawh hna i a pek hna. Cucu hmanh ahcun nawl ngeih lo ahcun hremtu kut ah a chiah hna timi kha Biakam hlun nawlbia chan ah khan nan hmuh dihmi si ko. Asinain Biakam hlun kha Isaiah prophet Isaiah Mika te hna nih an chim ko te. Jesuh siangpahrang a rat tikah cun hi vialte a hrawh dih cang la ral do um ti la lo an hriamnam hmanh kha tamhui kha namtong an ser hna la tiah pei an chim thluahmah ko hi. Jesuh a rak ra i cu vialte cu vailam cungah hrawh dih ha nawlbia nawlbia ral a rak dohter mi hna lenglei kha cu a hrawh dih. Atu cu khak ta khan si ti loin na ral daw ti cang. An hremtu kha lehrul hlah ti cang cu. Pathian duhnak tu kha tuah law Bawipa nih thluachuahnak liam cukmak an pek la tiah a kan ti cu. Cucu Pathian duhnak tuah cu zeidah a si? Ral dawt te hna, lehrul lo te hna i thluachuah hmuh ding, ram thluachuah hmuh ding cu. Kanmah pumpak thluachuah hmuh ding cu, innchungkhar thluachuah hmuh ding cu, kan tefa hna thluachuah hmuh ding cu. Cucu a kan cawnpiak. Khuazaram kip ah va kal u, ka tette va si u. Kha. A ka zultu ah va ser hna u. Zum lotu kha zumtu ah va ser hna u a kan ti i kha ram kip ah Bawipa nih a kan thek i Bawipa mithmai in kawl duh lo caah kan pa le evangelist pastor hna nih Bawipa hi hawikomhnak kha usan pe ti lo pakhatnak an chiah ti lo caah mipi cawnpiak kha ṭhawn an rel cang i cu tikah cun hawikomhnak ngeih lo caah a cawnpiak hna lo i a kan cawnpiak kho ti lo a kan cawnpiak kho ti lo i khuazaram kip in hehchet tiah kha zum lotu ralkap kan ti hna kan thah thluahmah hna a lam kip in kan thah hna kha tuak hmanh u zeitluk in dah ṭih nun Bawipa bia pakhat hmanh si lo cu zum lotu kha zumtu va ser hna u nan ral hna nih an hrem hna tikah khua va ruat u zei ruang dah si timi va zoh tuah u nan sual ruang ma si nan khua le nan ram a sual ruang ma si zei bantuk dah zei bantuk dah nan nun timi kha kha van zoh ding kha kannih cu kan zoh ti lo he ralkap sual lawng te kan ti ral kan do he chan mi kan that cu tuah hmanh u Bible nih a kan cawnpiakmi pakhat hmanh si lo cu Biakam hlun in biakam thar tiang Bawipa nawl ngeihnak lawng te a kan cawnpiak tha tuah hmanh u Pakhat hmanh a kan cawnpiak lomi lawng te hehchet tiah mi kan thah lai kan nawnmi te hna cu Biakam Thar ah Jesuh nih pakhat hmanh chim lo cu. Na unau na huat si ahcun lainawng na si ti cang kha mu tuak hmanh u. Cu bantuk dirhmun kan ti si. Biakam hlun hmanh ah Biakam hlun hmanh ah nan rel cio ko lai i ha An ral hna kha Moses nih tu hna hlah u. Ha, Bawipa nih hi mi hna hi tlang cung kan kai lai i Israel mi hna kha chimh ngai lo pawl kha kan ral hna kan va tuk hna lai ti an ti. Moses nih Bawipa nih ti hna cu kan umpi bal hna la lo. Kal hlah u tiah Moses chim hna ti le a chimh hna an duh lo i an vak le an thah deng hna. An rak dawi hna, khuaingal dawi an dawi hna. Cu bang te hna cu kha ral doh lio ral leng lei i ral a dohter hmanh ah Bawipa chimhmi bia an ngaih lo ahcun kha zeitluk in dah an har timi kha nan van pemh fawn lo cu catluk in kan pale hi nan mak taktak nan mak taktak Bawipa cawnpiaknak lei hi nan niam taktak nan niam taktak kan evangelist kan pastor hna zong nan niam taktak khuaruahhar nan si ral a dohter lenglei i ral a dohter hna hmanh ah khan nawl ngeih lonak i thil an tuahmi vialte kha va zoh law kan khua le kan ram ah kan nung ve ko khi cu ahcun harnak phun zakip an tong ko kha. Atu kan ton cuahmah mi ramchung ramleng um hna nih Bawipa bia kan ngaih lo ruangah Bawipa Jesuh cawnpiaknak kan zulh lo ruangah kan hlawt ruangah Bawipa Jesuh hngalh kan duh lo ruangah kan rawk cuahmah. Harnak phun zakip na kan den. Ngaihchiatnak phun zakip na kan dawi. Hi ruangah hin si Bawipa mithmai kan kawl duh lo ruang si. Kan khua le kan ram ramchung ramleng nih Bawipa hngalh kan tim ti lo. Vawleicung sui chawva thilri tu kan duh deuh. Bawipa nak an vawleicung sui chawva thilri tu kan duh deuh caah hin kanmah sual theitlai te kan ei cuahmah mi si. Kan tonmi hi si. Bawipa nih a tuahmi si tiah hin kan evangelist kan pastor hna nih kan chim kho ti lo. Ha. A bik in evangelist hna Tutan Bawipa nih a ka chimtermi hi evangelist nanmah bak nan cu nanmah bak nan cu tuak hmanh u tuak hmanh u Bawipa bak Bawipa nih nanmah hrimhrim hi cucu van ruat hmanh mu ṭahnak hla a ngan pahnih Jerusalem a rawhnak Jeremiah ṭahnak hla a ngan pahnih a hme pali kha kan van zoh hmanh ah cu zawn ah a timi hna cu na profet Ha, na profet nih an in hmuhpiakmi langhnak cu ti hlennak a si a ti. A, a deu le a dehnak a si ti bak ah ti kha mu. Kha. Cun zeidah ti rih? Mika ah khan zeidah ti rih? Ha, Mika ngan pathum, ah, amah ngan pathum a hme hlei khat ah ka rak chim tawnmi kha zei ti rih? Khua uktu nih ziknawh ei in an uk hna. Tlangbawi Tlangbawi hna nih kha man hmuhnak ca lawngah phungbia an phuan hna. Kha profet hna nih tangka hmuhnak ca lawngah phungbia kha an phuan timi kha kan hmuh. Cu a sullam cu zeidah a si? Kha nihin ah tlangbawi hna le profet hna nih khan kan sualnak an chim ngam ti lo. Phaisa ca lawngah an chim tinak cu na van pep khawhnak dingah evangelist hna kha Phaisa ca lawng ah an phuan a ti. Tangka hmuhnak ca lawng ah Bawipa bia an chim ti. Cucu nihin ah evangelist hna kan si ve ko lo maw? Cu nih a langhter cu nan hmuh lawng ah an phuan ti. Nan hmuh lawng ah an phuan timi cu kan sual kan palhnak hi an chim ti lo tinak kan sual kan palhnak hi an phuang ti lo tinak si cu. Kan sual kan palhnak kan phuang ti lo tinak cu profet hna nih tangka hmuhnak lawngah phungbia kha an phuan an chim a ti. Cu a sullam cu kan sual kan palhnak kha an chim ti lo ee tinak si cu. Kan sual kan palhnak kha an chim ti lo i Baibal phungbia kha phungbia sining sawhsawh khan an chim cang ee ti si cu. Phaisa cu an hmuh nain phungbia kha kan sual kan palhnak kha an chim ti lo ee tinak cu Jerusalem a rawhnak ding ah khan profet Bawipa nih thlah piak lengmang hna nan sual in ngaihchih a ti lengmang hna ngaih an duh lo cu cu lio caan ah cun tlangbawi hna le profet hna nih khan kan sual kan palhnak kha chim loin phaisa hmuhnak ca lawng ah khan an rak phuan cu cucu nihin ah Cucu kan ton cuahmah ve ko lo maw? Nihin evangelist kan si ve ko lo maw? Hi tluk i langhngan in ha Bawipa Jesuh bia cawnpiaknak zul riangmang loin Bawipa Jesuh cawnpiaknak kan hlawt riangmang i nihin ah evangelist hna Khrihfabu chungah nan lut. Nihin ah Khrihfabu nih kan cheuhra cheukhat in kan thawhlawm in kan lawm thawh in kan lungthin kan ruahnak vialte in nihin ah mi kan thah cuahmah na. Lai kan nawn cuahmah nak hna hi evangelist na luh tikah na chim ti lo cu. Jerusalem a rawhnak dingah profet hna le tlangbawi hna nih man hmuh lawng in an phuanmi phungbia kha khakhan nihin ah evangelist nangmah nih na tlinter cu. Evangelist hna nih kan tlinter cu. Cucu nihin ah langhan bak i kan sual cuahmah mi kan pum theitlai tiang in Bawipa nih thluachuahnak pekmi tiang in kan sual cuahmah mi kha nihin ah Khrihfabu chung na luh tikah na cawnpiak ti hna lo cu fiang tein na cawnpiak ti hna lo cu cucu zei he dah ai law ti cun phungbia kha ti profet hna le tlangbawi hna nih phungbia lawng kha nan hmuh lawng an chim ti cu nih a langhtermi cu nihin ah evangelist hna tuah hmanh u Bible chung hi nan chim ve la tinak cu kan si lo ning in Bible hi nan chim tinak cu. Nihin ah kan zeizong vialte kan theitlai kan thluachuah Bawipa nih thluachuahmi pekmi vialte hin mi kan thahnak ralkap kan thah hnanak kan u kan nau hna harnak kan pe kan thah thluahmah mi vialte hna hi hriamnam kan thah mi vialte hna hi kan phaisa kan cheuhra cheukhat tiang kan thahmi hna hi ha tuah hmanh u na chim ti lo cu hihi chim lo in dakaw Bawipa nih ka upa hna khuakhannak i nawl ngeih te hna kan chim rih cu rawl ul i Bawipa mithmai van kawl i Bawipa Jesuh Thiang Thlarau he van peh i Bawipa Thiang Thlarau bawmh van hal i cawnpiak dingmi kha dawh nihin ah kan cawnpiak hna cu tuah hmanh u vancung le vawlei in kan cawnpiak hna ai hlat cu ai hlat cu nihin ah mi thah cuahmah ko mi kha a sullam fiang tein hi tete in dawh a si cu tiah Pastor hna an tlau cuahmah na, hruaitu hna an tlau cuahmah na, mipi an sen cuahmah hna na, a ping an hruai cuahmah hna, chiatserhnak pi an luhter cuahmah mi, an ei cuahmah mi hna hi fiang tein evangelist nangmah nih cawnpiak ning cu. Khrihfabu na luh tikah hin fiang tein na cawnpiak hna ding cu. Tuah hmanh. Hi hi cawnpiak loin Thiang Thlarau hi i hawikomh i rawl ulh i Thiang Thlarau nih bawmh i cawnpiak dingmi kha na cawnpiak mi hna cu cucu a hmaan lomi cawnpiaknak ah a cang cu. Zei ruang man hmuhnak ca lawng na ṭuan tinak na chim tinak cu ka lung a phak ngai mu. Hihi Bawipa nih van ka cawnpiak lengmang tikah hin chim lo hin nan kong hi kum kho lo cu nan kong hi chim lo kum kho lo. Ha, tuah hmanh fiang tein pei Khrihfabu nan luh tikah hin fiang tein Jesuh nih a kan cawnpiak lo. Biakam hlun ahcun cuticun si, nawlbia chan ah cuticun si, ral a dohter hna, lenglei a dohter hna. Asinain Jesuh a rak rat tikah cun siangpahrang si kha. Cucaah cun Pathian pennak siangpahrang si caan ngaihthiamnak in ral vialte a tei dih caah hin hihi daihnak bawi kan siangpahrang tiah kan timi hi mah nih hin mi that hna u a ti lo. Lainawng u a ti lo, lihchim u a ti lo, va hleng u a ti lo. Asinain kan ral Satan tu nih mi a hlen, mi a thah, lai a nawn, lih a chim, hlen khawh chungin Pathian fale hna kha hlen ai zuam la ti. Nihin a lenglang i a kan hlen i cucu kan zulh cuahmah mi hna hi zia Pastor lam an tlau ti, Khrihfabu an tlau tik hin zia, Khrihfabu na luh tik hin zia, cucu fiang tein tangdornak te he, lungsaunak te he, thingphualnak te he zia kan cawnpiak ko hna lo, kan langhter ko lo. Kha van tuah hmanh u evangelist hna, tutan Bawipa na kan dirtermi hi nangmah na si. Nangmah a bik na si. Evangelist nangmah a bik na si. Khrihfabu chung a lut cuahmah mi hna nan si cu zuatram Bawipa nih kan phakter hin ka theihmi cu aw Khrihfabu cawnpiaktu kan la kan lak i crusade kan tuan ti cu crusade kan tuan ti tikah cun ka hal colh mi hna cu aho nawl ngeih dan cawnpiak hna zei bantuk dan na chimh hna tiah ka hal colh hna ka hal hna i an ka timi cu nawl ngeih an ti nawl ngeih an ti cu nawl ngeih an timi cu aho nawl ngeih dah an cawnpiak hna aw hruaitu hna nih khuakhan lairelnak kha bantuk te kha nawl ngeih ding ti lei kha an chim Cun rawl ul i pemh te ding mi hna khan chim ko e ti an ti. A sia sia langhan bak in Jesuh cawnpiaknak an pialtak riangmang, an hlawt riangmang i mi an thah cuahmah mi Satan khuachiapa cawnpiaknak an zulhmi hi zia an chim ko lo ka ti. Chim ngam ne mam hlah ti. Ka chim ngam ne mam hlah ti. Tuah hmanh u. Kha kan chim ngam nemmam lo ti kha. Cucaah cun cu zawt te ah Jesuh an timi te kha kei zong in ka ti ve caah cu te cu ka van chim ta hmanh la maw Marka ngan pathum ah a hme pakul 30 ah Bawipa Jesuh an timi cu zeidah an ti ti si ahcun phungbia cawnpiaktu saya cheukhat nih ti Jesuh kha thlarau ṭhalo a chung ah aa hrol an ti kha. Thlarau ṭhalo a chung ai hrol an ti kha. Jesuh nih mi kha ka sin ra u a ti hna i a chimh hna. Cucu an ti ruangah thlarau ṭhalo a chung ai hrol an ti caah Jesuh nih mi kha ka sinah ra u a ti hna i a timi hna cu hihi va philh hlah u ti kha. Hihi va philh hlah u, minung hi an sualnak vialte le thil ṭhalo an chimmi an chimmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw ti cu Thiang Thlarau ralchan in bia ṭhalo a chimmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zungzal hmunmi sualnak an tuah cang a ti. Kha tuah hmanh u. Cucu thlarau ṭhalo ah chung ai hrual ti. Nihin ah nihin ah phungbia cawnpiaktu saya cheukhat nih ti nihin ah evangelist cheukhat zong nih a bawipa hi Khuachia nih hman ti. A cheu nih thlarau ṭhalo a chung ai hrolh e an ka ti ve. Bawipa Jesuh zong an ti si ahcun kei zong an ka ti hrim ko. An kan ti ko. Asinain zeitluk in dah ṭih a nun timi te kha Bawipa Jesuh nih mipi auh hna tikah khan mi auh hna tikah khan a chimh hna. Zungzal hmunmi sualnak an tuah e tiah a ti. Nihin ah zeitluk in dah ṭih nun? Nihin ah evangelist cheukhat nih cucu thlarau ṭhalo a chung ai hrolh e, khuachia hna nih an hman e tiah nan ti si ahcun nihin ah zeitluk in dah pastor hna le Khrihfabu hna chungah zeitluk in dah Bawipa Jesuh cawnpiaknak an zulh ti lo i lam an tlau cuahmah i mi an thah cuahmah mi kan ralpa Satan nih rian a ṭuannak Johan thawngṭha ngan pariat chungah Jesuh nih a timi hna Judah mi hna timi hna kong ah khan cucu nan hmuh dih nan pa tuahmi nan tuah ti nan pa cu lih chimmi mi a thatmi lainawng mi si ti lih vialte pa si ti cucu lam cu kan zulh cuah mah ko mi cucu Bawipa nih heh chat tiah an tlaumi lang hnga nih mi an thlennak vialte a ka chimter tikah hin cucu a cheukhat nih cun khuachia nih hman thlarau ṭhalo nih a chungah aa hrol tiah nan ka ti tikah hin evangelist hna ṭha tein rak ngai u law na sining te van ruat hmanh u. Khrihfabu chungah na lut nain cucu nihin ah sual cuahmah mi kan phaisa tiang hmanh mu Pathian chaw cheu hra cheu khat kan ti hmanh mi mi kan thah cuahmah mi vialte hna hi na lut tiang ma hi pakhat hmanh na chim duh lo cu. Ngaihthiamnak kan chim nain ziah zum lo tu ziah kan ngaihthiam ve hna lo. Bawipa Jesuh nih pei ka zultu a va ser hna ti kha a ka zultu a va ser hna ti kha ziah kan thah thluahmah kan sual ruangah a si timi hi ziah fiang tein nan cawnpiak hna loin atu nan tuah cuahmah mi chiatserhnak nangmah chiatserhnak le na innchungkhar chiatserhnak le na tefa hna chiatserhnak si tiah ziah lungsau tein nan cawnpiak ko hna lo. Rawl ulh i pemh te dingmi tu hna kan cawnpiak khawh hna. Aho lei ṭang dah nan chim? Aho dah khuachia cu ai hrawh hna? Aho dah khuachia lam cu zul? Aho dah khuachia cawnpiaknak cu a zul? Kha van tuak hmanh u, van i tahchunh cio hna usih. Kei cu langhngan pin khuachia hna nih an hruai hna nak hi kan chimh hna. Ka fiang tein ṭahnak hla ahcun na profet hna nih na sualnak kha hngal lak in an cawnpiak lo caah harnak pi na tong ti. Nihin ah evangelist hna kha mipi zong pastor hna zong nan sualnak fiang tein vawlei hi na sual ka ti. Kha nan sualnak fiang tein kan langhter hna tikah hin kha tuah hmanh u. Keimah tu kha thlarau ṭhalo a chung ai hrolh nan ti. Nannih tu kha khuachia cawnpiaknak hoih le minung lei duhning hoih in nan chimmi kha Bawipa nih a kan hnen nan ti cu rak ruat ko hmanh u. Kan evangelist hna rak ruat ko a bik in. Cucaah cun pei Jesuh nih timi hna cu kha zeiti nannih cu vawlei nih an hua hna lai lo ee ti cu kha nannih cu vawlei nih an hua hna lai lo kei cu a ka huat. Na umtuning a hmaan lo ee tiah ka chimh lengmang caah a ka huat ti cu. Kei cu nihin ah lenglang pin khuachia cawnpiaknak nan zulhmi hi kan chimh lengmang hna mi cu maw Khrihfabu na sualnak pi hi kan chim lengmang caah hi nan ka huat cu maw pastor hna mipi nan hlen hna nak le khuachia cawnpiaknak nan zulhmi pei fiang pup in kan chimh hna caah nan ka huat cu. Evangelist cu nan huat ṭung hna la lo. Zei ruangah nanmah hoih pe bia an chim cu? Khuachia hna chan ṭha a ka phakter te hin khua an khang i dawkaw. Ka kanmah hoih in a chim ding lawng hi kan luhter hna la ti cu. Ka tuak hmanh u. Ka nan ningzak hlah u. Kanmah hoih deuh in a chim dingmi hna hi kan luhter hna lai i kan cawisan hna lai i phaisa lei in kan pek hna lai i mithmai ṭha an pek hna lai tiah an ti cu. Khuachia hna rianṭuan ning cucu pei khuachia cawnpiaknak le khuachia sining kha kan chimh lengmang hna i vawlei nih cun kei cu a ka huatnak cu Khrihfabu nih cu a ka huatnak cu kan pastor hna nih ka huatnak cu kan evangelist hna zong nih thlarau ṭhalo ai hrolh in ka tinak cu kei cu fiang lak tein pei kan chimh hna cu. Cu ruang cun pei hawi dang cu fiang lak nan chimh hna lo caah pei hawi dang cu cawnpiaknak khan kha nan thlah dawh riangmang hna i pei phaisa ca lawng nan chim hna caah pei nihin ah kan rawk thluahmah nak cu Jerusalem pi a rawhnak zong kha ho ruangah profet hna sualnak ruang le tlangbawi hna ṭhat lonak ruang dawkaw Jerusalem pi a rawhnak si kha ziah nan hmuh ko ṭung ziah nan zohchun lo. Zohchun kan duh ti lo cu. Cutluk in evangelic kan sual hi. Cucu zei ruang dah van thim? Sual ngaihchih nan kir khawhnak dingah kan sual taktak ko timi te hi nan van hngalh i Bawipa sinah nan kir khawhnak ding te ah daw Bawipa na kan dirter i a kan chimter ṭhan lengmang cu. Van ruat hmanh u. Van ruat hmanh u. Ruat hmanh u kha. Ruat ko u. Ṭha tein ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Nannih cu an hua kho hna la lo cu. Nannih cu an hua kho hrimhrim hna la lo. An hua kho hrimhrim hna la lo. Cucaah cun evangelist hna zong nihin ah kan dirhmun chia tuk cang cu. Kan dirhmun hi a chiat tuk ning hi khuaruahhar cu khuaruahhar cang. Cucu nihin ah kan van chim thluahmah hna te kan palhnak te kha nihin ah evangelist hna nihin ah Khrihfabu pi pastor hna hruaitu hna an sualnak vialte hi vei ah Khrihfabu chung nan luh tik hin fiang tein nan cawnpiak hna ding cu lungsau thinfual tein do nan cawnpiak hna ding cu hihi an tlau cuahmah na chiatserhnak pian ei cuahmah mi hi an tefa hna ca tiang a simi hi hi dawh dawt i lungsau tein chim ding cu Paul zong nih ti kha thawngṭha chim thiamnak zong ka nei ko hnga zei bantuk zumhnak ṭhawnnak zong ka nei ko hnga dawtnak ka neih lo ahcun san a tlai lo ee a ti lengmang kha. Cu bang hna cu a pek te nan pem kha. Cu bang hna cu a tak pei nunpi ding cu. Nihin ah pei dawtnak taktak cu nihin ah evangelist hna Khrihfabu nan luh tikah dawtnak lungthin taktak he cun pei pastor chiat ai serh cuahmah mi hna hi nunnak ah kirpi ding nan si cu. Dawtnak zia nan neih lo, nan cawnpiak ngam hna lomi hi an sualnak langlak in nan chimh lomi, fiang tein nan chimh hna lomi hi cucu dawt lo pei cu. Paul nih a chimmi dawtnak neih nai timh ve si ahcun ka nunnak tling ve si na ti si ahcun hi bang hna pei atu lio ah hehchet tiah lungsau thinfual tein na cawnpiak hna ning cu. Cucu kan i tim ti lo i hmunhma tu kan kawl cu nihin ah Bawipa bia te rak ngai hmanh u. Hmunhma neih maw na duh deuh? Bawipa bia ngei. Hmunhma neih maw Bawipa nih a duh deuh? A bia ngei. Tuak hmanh u. Evangelist kan ruat hmanh u. Nihin ah evangelist hna kan dirhmun a chia tukmi hin daw kal zia nan thiam lo cu, kal zia nan thiam lo cu. Nan luh tik hin zeidah Khrihfabu le pastor hna hi an pial timi hi na zoh thiam lo ee, na zoh thiam lo ee. Hi hme hal ding cu zudin seinak i vaya Bawipa rian ṭuan ai thawhmi vialte hna, Bible siang kai vialte hna ruat hme u. Bawipa hi i kom law zeidah kan nun can a si timi te te Bawipa Thiang Thlarau hi hawikom nan ting. Nan chim kha hmunhma tu kan kawl cu atu cu nan i thawh i dawkaw aw kha Bawipa na kan hman in Bawipa ṭha tuk ee Khrihfabu ah dongcat lo tein kan ṭhu kan dir kan cawnpiak kho hna tiah nan ti cu mu. Bawipa ṭha tuk nan ti a si cun van ruat ta hmanh u. Bawipa ṭha tuk na tiah Bawipa hi tluk i Khrihfabu an tlau cuahmah mi na chim ṭung lo, lungsau tein na cawnpiak ṭung hna lo ka. Cucaah Bawipa bia theihter kan duh cu nihin ah Paul nih a chimmi kha cawnpiaktu anmah duhmi an lak hna lai caan kha phan e tiah a ti. Cucu pei kan ralpa Satan nih cucu pei kha he chet anmah hoih a chimtu kha Khrihfabu ah auh cang cu na van pemh kho maw? Khrihfabu nih khan anmah duh ding hoih in a chimmi kha kan sining atu lio mi kan hlen cuahmah mi, mi kan thah cuahmah mi hna hi a chim lo dingmi kha he chet tiah minung nih an hman cang hna kha. Cucu kan ralpa Satan khuachiapa cawnpiaknak cu cucu pei a si cu. Cu pei kan ralpa Satan khuachiapa zong nih a kan ton i a kan chimh i Bawipa Jesuh zong nih a kan chimh i cucu he chet tiah kan chimnak cu kha cucu hmunhma na kawl i Khrihfabu chungah hmunhma ka nei la lo na ti anmah minung duh ning in na van chim tikah atu lio kan tlau cuahmah mi te hna na van chim ti lo si cun kan phaisa hmanh mi kan thahnak te hna na van chim ti lo cun hmunhma na nei ko lai, rak philh duh hlah, an i auh lengmang ko hna lai timi te hi ca ka van duh hna. Asinain an i auh lengmang hna tikah hin Bawipa ai lawm tiah ruat hlah u, mi kan thlen hna tiah rak ruat hlah u. Bawipa ai lawmh lo ning hin nan van theih ti lo caah si timi te tu kan cah hna. Bawipa bia Bawipa bia kha chim ti lo i hmunhma na kawl caah hmunhma cu kan ralpa Satan pei a ka chimter ko kha. Thlan kha zun thlan na hnih pei a ka chimter ko kha. Pastor hna evangelist hna kan sining vialte pei kan rapa Satan rianṭuannak vialte ka phuan kha Bawipa na ka phuanter kha. Cucu pei amah lei ṭang hoih in bia kan chimnak le hawikom ah kan i cennak vialte hna thla hnih ah pei zun thla hnih ah pei Bawipa na ka phuanter kha. Cu vialte hna cu rak zoh tu, rak zoh tu, rak check tu kha. Cucu pei cu Bawipa bia ngaih maw a ṭha deuh, hmunhma naih thluahmah, hmunhma kaupi i naih i Bawipa lawmhter lo. Kan atu lio kan sining kha Bible ca hmanh kha atu lio Bawipa nih a kan duhpiak lomi lam kan zulh cuahmah ti hna kaltak i a dang te hna Thiang Thlarau hi a hawikom i pemh te ding, rawl ulh i pemh te ding mi tu hna kan cawnpiak hna cu van le vawlei nih ai hlat cang cu. Cucu zeitindah Pathian pennak chungah zeitindah kan ṭhut kan dir khawh lai? Pathian pennak cu zeizat paoh chim si law hi kan sual cuahmah mi chiatserhnak lampi kan kal cuahmah mi hi na merter lo a si cun na chimh lo a si cun zeitindah Pathian pennak chung an luh khawh lai? An ṭhut an dir khawh lai? Tuah hmanh. Cucu pei kan ralpa Satan tactic kan ti lengmang mi cu khuachia hna nih an i hlen cang hna e tiah kan timi keimah tu kha hlen nan ka ti nannih tu kha Bawipa nih hman nan i tinak cu ṭha tein rak ruat hmanh u aho lei ṭang dah nan si nan i fiang tuk la nan i fiang tuk la thla July thla na ti i Bawipa nih a ka chimter mi te kha even pastor hna nan sining ka phuan cang lai e tiah ka timi ah khan khuachia hna rianṭuan ning zong ka phuan chih caah khate kha rak zoh law na fiang tuk la cu na fiang cun sual ngaihchih te si ko sual ngaihchih kir ding kha si ko cucaah cun hmunhma na neih lo zongah Bawipa bia ngaih kan tim si cun cucu khuaruahhar ding si lo cu kha nihin ah zuat ram ka phan i a Bawipa nak cu hmunhma na nei la lo e an ti cu mu hmunhma nei lo zeiruangah Khrihfabu pe na sual na ti cu, pastor na sual na ti cu, evangelist na sual na ti cu, mipi nan sual na ti cu, tiah an ka ti. Aha, aho bia a ngaih dah kai thim hnga? Bawipa nih chim timi chim kha kai thim ko lai. Hmunhma kawl la lo. Bawipa nih a herh ti sa cun a herh ti ning lam onmi hmun ah Bawipa nih chim a timi te chim kha si ko. Kan sual kan palhnak te kha langhter si ko. Kei cu cucu Bawipa bia ngaih tu kai thim, hmunhma kai thim lo. Ka Cu an au bal ti la lo. Aw kei cu Bawipa bia cawnpiak i ṭhang hna selaw nawl ngai hna khuaruahhar thluachuah co usih tiah Bawipa nih a ka chimtermi si caah cucu a cohlangmi hna hmun ah Bawipa nih a cawnpiak cun khuaruahhar thluachuah piak hna la. Cucu si ko. Zeihmanh khuaruahhar ding si lo. Hmunhma tampi kawl i Bawipa lawmhter lo. Bawipa kai lawm tuk eh nan ti hna lai. Nan i lawmh kha. Aw a si bak nan ti lai. Cucu Bawipa nih timhtuah piak ning a si nemmam lo cu kha. Cucu caah cun kannih cu hmunhma tu kan kawl. Hmunhma tam deuh kan hmu ah kan i lawm. Bawipa ṭha i phaisa kan nei. Ka Bawipa nih lawm kan ti cu mu. Cucu kan ralpa nih pei a ka chimh ko cu. Cucu pei he chet tiah ka amah lei a ṭemter hna. Cuti cu si. Cucaah cun kha a tlai thliahmah cang i nihin ah zuat ram Bawipa nih a kan thlahnak siseh, hi vawleicung pi online Bawipa nih a kan chimternak seh, Bawipa bia a theimi tete hna kan sining hi Bawipa hi tluk kan herh nain zei ah kan rel lo cu. Bawipa sinah bawmh kan hal lonak te hna hi kan re a theih tuknak, rian sal i kan tlaknak te hna hi Bawipa lo si ko lo, zawt a ngah lo ti te hna ti cu mu. Zuat ram te hna cu zawt a ngah lo, rianṭuannak ram a sin ti cu mu. Anmah duh cu an duh ning paoh an um kho, an tuah kho. Bawipa zei an rel lo cu. Bawipa hi ka herh lo tinak cu. Bawipa hi zeihmanh a kan rel lo tinak cu. Ka ṭhawng, ka ṭha, ka fim, ka thiam tinak cu. Cucaah tampi zuatram zong hin Bawipa nih a kan chimter i zuatram hi bantuk ka rak chim tikah hin zuatram um vialte hna zong atu i ka van chimmi Satan pennak chung i um vialte hna zong kha khuaruahhar in hihi kuainak pi zong nan phan te lai i cu tikah cun kan i ṭhen kan i rawi dih tik zong khan kan ṭhut kan dirnak hmun ah khan Bawipa ṭih bu tein a ṭhu a dirmi te kan si khawh nakhnga Bawipa mithmai kawl i Bawipa ka sual bang tiin Bawipa mithmai kan kawl ṭhan si cun Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan lai. Cu ti a si lo a si ahcun kan um kan kalnak kan i ṭhennak hmun ah kan ṭhut kan dirnak hmun ah khan cucu kan ralpa Satan nih control ka tuah dih ti caah cute cu control tuah hna nan cawl kho hlei la lo. Cucaah cun Bawipa a ṭihmi, Bawipa a lung a lawmhtermi, khuazaram kip va kal law ka tette va si u a timi hi a tlintermi, a kan chimmi bia hi a tlintertu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh.